Bonzour e byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E ozordi, nou pou koz en pti pe lo Electoral Commission Voters Census 2022. E apre osi, nou pou koz en pti pe lo Population and Housing Census, ki tou le de pe ganny fer par, of course, National Bureau of Statistics, me sa enn premye Electoral Commission Voters Census 2022, an partenarya avek Electoral Commission's Office. Now, pour le moman, ozordi bomaten, medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek Madanm Bitler Payet. Helena, bonzour. Bonzour Sylvie, bonzour tou ki alekout. Plezir pour avek ou. E osi Madanm Emmanuela Amesbury. Emmanuela, bonzour. Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun. All right, e zis pour ou ki dan lakour ki pe swiv nou interview pour sa bomaten, nimero pour text, pour ou partisipe parey nou ankouraz ou, nimero i 2 88 89 89, 2 88 89 89. Ou ava anvoy ou bann kestyon, nou ava reponn ou dapre sa ki ou pe demann nou. Now, ozordi bomaten, Helena, bonzour. Mon kontan vey zaksyon, dite, kafe, delo, Helena, pour bomaten? Bon, ou'n vin la plizyer fwa, ou'n demann mwan, mon ti krwar mon pou dir ou sa larepons, ou pou donn mwan enn sa tas. Be ozordi si annan dimoun ki, ozordi mon donn ou enn sa. Be wi, sa ou demann mwan, mon pou sa, ou fer en pti survey, mon ti a kontan konnen ki proporsyon dite, ki proporsyon kafe. Ozordi mon krwar next time ou vini, nou pou ofer ou en tas, en? Ok, all right. Ki ou ti a kontan pour le bomaten? En pti dite korsol, pa ti a mal. En pti dite korsol tou. Be zot, be nou bezwen al lwen pour nou al rode. Manuela, bomaten, ler Manuela i leve, you are a tea, coffee, what kind of person? Tea. En tas dite, premye keksoz bomaten. Dile kafe? Dile disik? Mon pa bwar dile, soya milk, se tou, pa disik. Pa disik. Wi. All right, ok. Kafe pa vini dan lazournen? Non, ditou. Ditou pa, en? Pa pour mwan, non, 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 non. All right, so en pti dite korsol, en pti dite soya milk. Bann madanm, bonzour. Ozordi nou koz lo, premyerman, Voters Census 2022. Wi. Mon pa konnen lekel ki konmans premye, mon krwar madanm Manuela. Helena, ou'n vin tro bokou fwa, nou pou tenir ou en pti kou la. Manuela, Voters Census 2022, ki vedir sa pour Electoral Commission? Ok, sa resansman voter 2022 ki nou pe fer, parey ou'n dir boner, nou'n commission NBS pour li fer. Taler Madanm Deletourdie ava donn plis lenformasyon lo modalite ki pou ganny fer. Premyerman, i annan lobligasyon legal pour komisyon fer sa. Sa i dan nou Act, seksyon 7, kot lakomisyon i devret fer en resansman voter, e sa i tou le 5 an. Wi. Sa lenformasyon ki nou anmase, i premyerman pour allow nou, permet nou pour nou kapab met nou rezis azour. E dezyenmman osi, en premye faz legzersis, akoz annan en gro legzersis ankor ki pe vini sa lannen, ki apel delimitasyon. Sa lenformasyon ki nou pou gannyen la, i pou ganny servi dan premye faz nou legzersis delimitasyon. E zisteman, ler nou'n fer sa resansman, of course, an kolaborasyon avek Electoral Commission, Helena, ki vreman zot rol sa partenarya? Eski premye fwa zot fer en tel partenarya ouswa in deza arive dan lepase? In deza arive, 2017, nou ti antreprann sa legzersis de lapar Komisyon Eleksyon. Wi. Nou ti fer zot resansman pour zot akoz Biro Statistik i deza annan sa lankadreman an plas, i annan sa lekspertiz, sa leksperyans, e nou ti antreprann sa lo zot par. E zisteman, la ankor nou vwar ankor en partenarya ant le de. Set fwa si, ki vreman lekspektasyon de lapar Electoral Commission vizavi National Bureau of Statistics? Komisyon ki nou'n fer, nou'n soumet nou lalis kestyon baze lo lenformasyon ki nou bezwen an relasyon avek nou rezis, nou'n donn NBS. E nou lagreman ki nou'n fer, i apre ki sa census i fini, NBS i annan en peryod 6 mwan pour zot donn nou lenformasyon dan en format ki nou, nou kapab servi. Ok. E Helena, petet lo zot, based on zot kapasite zot, ki zot in deza fer bann resansman, ki vreman egzakteman zot pe servi set fwa si pour fer sa census? Well, de tout fason, nou ti pe bouz lo en sistenm nimerik. Parey nou ti'n eksplike avan, nou pe servi tablet pour anmas lenformasyon, pour nou delivre sa rezilta dan dele pli kourt posib. Wi. Mon fer sorti la depi boner, mon'n deza mansyonnen avan, i de resansman. Ok? I annan resansman voter, apre popilasyon ek lakaz. Selman, kan nou pe fer toulede ansanm, nou'n enkorpor li en fason ki i pa paret de konversasyon, bann dimoun pa pou war li de konversasyon. Me selman i de resansman ki byen konmsi separe. Parey Madanm Amesbury in dir, nou ekspekte dan 6 mwan nou kapab donn zot sa lenformasyon pour zot servi. E pa tou lenformasyon ki anmase dan resansman ki al kot Komisyon Elektoral. Se sa mon dir de legzersis. Nou pou donn zot zis sa bann kestyon ki konsern zot travay, ki aparet lo zot kestyonner, ki sipoze ganny anmase pour en voters census, en resansman voter. And in view, petet, nou fer sel maryaz, nou ti pou fer de diferan konversasyon, me la nou fer sel maryaz, vi ki nou pe koz lo, ki mannyer en sitwayen pou konpran le de? Eski pou annan en letan kot sa dimoun pou endik li, pou dir, listen, la nou pe sorti dan voters census, nou pe antre dan housing and population, ou sinon i pou en konversasyon ki kontinyen, ki toulede i ansanm ek kanmarad? OK. Nou, teknikman, nou konnen pour dir sa i de resansman, nou konnen de diferan, de proze. Nou pe antreprann li, en sel lenstitisyon ki pe antreprann. Me pour en dimoun ki pe reponn kestyon, i pa natirel pour al fatig li, pour fer son konversasyon vin konpleks. Nou pou fer en sel konversasyon avek bann dimoun. Pour zot, i pa enportan, nou demann zot nou kestyon, i vin konversasyon, i flow. Nou enkorpor li en fason ki pour zot i pa en problenm. Nou ki bezwen fer sa distenksyon. Yeah. Madanm, nou annan de trwa kestyon ki'n antre ozordi bomaten. Mersi pour zot bann kestyon ki zot pe antre, zot pe fer antre sorti dan lakour. Nimero parey mon'n dir pour partisip dan nou konversasyon, 2 88 89 89, 2 88 89 89. Madanm, la mon annan en kestyon ki'n antre ki dir, sa resansman, ki bann keksoz petet ki zot kot Electoral Commission pour sa voters census, zot pe demande avek sitwayen Seselwa? OK, Madanm Butler Payet in enformen pour dir zot ki pou pe fer e ki zot pe demande, i se ki letan zot pas kot bann lakaz, bann dimoun i annan available zot kart idantite. E nou, lenformasyon ki nou, nou pou pran avek NBS, i a faz kot census in fini fer, parey in dir boner, baze lo lenformasyon, lo kestyon ki nou'n demann zot, ki annan pour fer avek ki laz ou annan, si ou en voter, ou annan laz vote, ou distrik elektoral ki ou ladan, kantite letan ou reste la, i bann kestyon ki relye direkteman avek nou rezis e nou prosedir rezistrasyon. I annan dimoun pe demande akoz ki Electoral Commission pe fer sa? Parey mon'n mansyonnen oparavan, sa i en lobligasyon legal. Ki mannyer in vin en lobligasyon legal? Avan nou ti al dan eleksyon 2020, nou ti bezwen fer en amannman lo nou Act pour enkorpor sa bout voters census ladan, resansman voter. Sa in vin apre ki rekomandasyon ti ganny fer, rekomandasyon 2017 ki ti ganny fer par bann parti politik. E vwala kot Komisyon li travay pros avek son partner, parti politik ki kle, e sa amannman ti ganny fer pour nou Act. E parey mon'n mansyonnen boner, i en lobligasyon legal ki nou bezwen pe fer li tou le 5 an. E ler ou'n fer ou lobligasyon legal konman sa Komisyon, zot bezwen fer sa legzersis. Sa lenformasyon ki Team Helena i anmase, ki zot, zot fer avek sa lenformasyon? OK, letan nou ganny lenformasyon ki annan pour fer avek nou rezis, then nou ki nou fer, nou premye faz, i se ki nou pibliy tou lenformasyon resansman ki annan pour fer avek sa voter ki nou'n anmase dan sa resansman. Sa i en premye lalis, sa nou pibliy sa. Nou partaz li avek bann parti politik ki anrezistre avek Komisyon. E apre osi nou fer li disponib a bann sant distrik administrasyon. Apre son dezyenm faz ki vini, ler nou'n fer nou legzersis, nou'n konpar li, apre konparezon avek nou rezis, la nou pou fer en lot lalis. Sa lalis i pou kontenir bann dimoun ki pa'n ganny anmase dan resansman. E sa lalis osi, i pou pas dan menm prosedir, kot i pou ganny pibliye, i pou ganny partaze avek bann parti politik, i pou ganny mete lo nou website, nou pou fer advert atraver medya, Nasyon, bann zournal, televizyon and so forth. La kot bann dimoun pandan en dele 6 mwan, si zot in santi ki zot pa'n ganny ranmase, si zot war zot pa'n ganny ranmase dan zot distrik elektoral, zot pou annan en peryod 6 mwan pour zot vin devan, pour vin kot nou, pour dir avek nou koumsa, pour dir, be mwan mon reste dan tel distrik, e la nou pou servi nou prosedir anrezistreman ki normal, la pour nou kapab dir ek ou koumsa, be OK, nou pa'n anmas ou, me selman ou'n fer ou prosedir la, la, ou al lo la. Se tre enportan pour nou mansyonnen pour dir a sak faz sa resansman la, nou pe design nou bann ledikasyon voter ki pou vin avek ledikasyon sivik, kot dimoun pou konpran a sak letap kwa ki pou ganny fer. Parey mon'n dir boner, sa lenformasyon nou pou servi pour nou fer sir ki nou rezis i azour. Helena, mon annan en kestyon, mon pa konnen si i pou tonm dan sa resansman ki zot pe al fer, ou sinon, at the top of your head, mon annan dimoun ki enterese pour konnen ki en pti pe demografik, laz bann dimoun isi Sesel. Eski nou annan plis vyeyar ou sinon bann dependants parey nou dir. En pti pe, nou pe fer en pti pe homework san preparasyon la, en? Mon ava eseye, Sylvie. OK. Mon a dir ou sa ki mon okouran. Sa ki mon kontan ki Helena, en, i pare pour donn nou en pti pe lenformasyon. Nou okouran ki nou popilasyon pe vyeyi. Wi. En popilasyon ki nou annan en endikater ki apel medyann. Medyann i zis sa laliny ki separ popilasyon dan milye, si ou pe mezir laz. Lanmwatye i tonm anba sa laz, lanmwatye i tonm par lao sa laz. Nou medyann i apepre 32, 33 an se moman. So nou kapab konsider nou lekor konman en popilasyon ki pe vyeyi. OK. That much nou konnen. E sa resansman la ki nou pe al fer la, i pou met azour tou sa bann kestyon, sa bann ki zot pe demande, ki zot pe demande, ki nou pou konnen. Akoz pour le moman la, nou pa konnen si nou lwen ek nou target, ouswa si nou pre ek nou target ki nou pe ekspekte. So la, nou ava met azour. Selman, zeneralman, wi, nou annan apepre 13% nou popilasyon i tonm dan kad elderlies, nou kapab dir 65 plus. E nou annan en pli pti poursantaz, relativman poursantaz ki en pe pli zenn, konman 15 an. Me selman, mon pe koz sa ki nou war devan nou, sa lenformasyon i vye. Wi. 2010, dernyen fwa nou fer resansman. So sa resansman pou ed nou, pou nou met azour sa lenformasyon, pou reponn sa kestyon pli byen. E ki vedir si vreman, parey ou'n dir, i paret ki nou pe al dan en staz kot nou popilasyon pe vyeyi, lenpak sa, petet lo kote statistik, lenpak sa i vedir lo en pei e lo en pti pe lo zot fonksyon ekonomik? Bon, mon a dir ou brefman, me selman sa i bon en topik lo li menm. Wi, wi, wi. En, pour en lot zour, en konversasyon pour en lot zour, me selman si lenpak se ki ou konnen letan ou annan plis dimoun ki depann lo sa kous popilasyon ki pe travay. Sa ki burden i vini, konpran? Ou annan mwens dimoun dan sa kous la ki pe prodwi, ki prodiktif ekonomikman, sa ve dir i annan sa. Menm bann konversasyon osi, i annan deor la, lezot progranm la, zafer laz pansyon, pou monte. Sanmenm sa bann kalite lenpak i annan, pli popilasyon i vyeyi, ou bezwen fer provizyon pour zot. So, i annan lenpak lo la. All right. Now, nou'n ariv dan resansman Voters Census 2022, medam e mesye, parey mon dir ou pli boner, nimero pour text i 2 88 89 89. Mon ankouraz ou pour form par sa konversasyon. Apre tou, i en census ki pe vin devan ou laport. Mon annan bann kestyon ki'n antre, selman avan mon al dan tou sa bann kestyon ki mon'n gannyen, Manuela, vitman, en pti pe lo, dan lepase nou'n vwar kot i annan dimoun in dir kot zot non pa ti lo lalis, e ki arive dan bann ka ki en dimoun pa lo lalis, ki prosedir ki pou ganny fer? OK. Nou annan nou prosedir anrezistreman ki kontinyel. Ki mannyer nou sistenm elektoral i ete Sesel la, pandan en lannen antye, nou pran anrezistreman nou. Apre la, le 31 Mars, letan i arive, nou sertifye nou rezis, e la nou rezis i fermen, nou rekonmans travay towards en nouvo rezis. En dimoun, a okenn lenstans, nou annan nou sistenm SMS, oubyen i kapab vin kot nou menm, si i santi ki son non, i war ki son non i pa lo rezis voter, e ki pa sipoze arive, akoz menm letan nou pe al dan sa legzersis la, komisyon ki pe fer at all times pour asire ki annan plis kantite dimoun posib ki kapab vote. Then i vin kot nou, i annan prosedir anrezistreman normal ki ganny fer, ou vin avek ou kart idantite ki valid, e letan nou dir valid, en kart idantite ki pa'n expire e ki annan sa portre lo la. E la nou annan nou sistenm formalite kot ou vini ou anrezistre, nou vin fer verifikasyon kot ou lakour. Ler nou fini fer verifikasyon, la ou ganny antre lo rezis. E bann dimoun ki petet antre sa letan avek to the next election ki pe vini, si ler i vini, en dimoun ki'n marye ou sinon dimoun ki desede, eski zot pran an kont sa bann dimoun e ki bann prosedir sa bann dimoun i bezwen pas atraver? OK, parey pour en sanzman non, an relasyon pour fer avek maryaz, then zot vin kot nou, i en tranzaksyon osi, e menm transfer, letan ou pe sorti dan en distrik elektoral osi. Pour bann dimoun ki'n mor, sa nou travay avek civil status, e nou ganny lenformasyon tou le mwa, e quarterly, baze lo NPD, bann dimoun mor, e sa i allow nou pour nou, avan nou sertifye nou rezis pour nou kapab update li. All right. Now, Helena, nou annan en pti kestyon ki'n antre, mon konnen ou'n anmenn ou bann lekipman pour montre en pti pe, so, vitman nou a pas lo la. Ki en pti pe bann keksoz ki pou annan lo sa bann zofisye ki pe vin fer census pour nou kapab, enn, rekonnet zot, e trwa, otoriz zot pour antre dan nou lakour pour fer sa census avek nou? Wi, nou konnen lo teren, kot bann lakour, kantite dimoun i pase. Nou bezwen fer sir ki dimoun i rekonnet nou zofisye. Sa i pa vreman sa kart, be selman keksoz en pti pe koumsa, pour annan dan zot likou, avek nou logo lo la, en kart ki idantifye zot konman en zofisye resansman. Apard sa, nou annan bann pti ves ki la, ki ou war i ekri lo nou, Biro Statistik i annan, right? I pou swa sa kouler, swa en ble koumsa. Ok. Sa ve dir tou zofisye la lo teren bezwen annan sa iniform lo li, sansan zot kapab pa donn sa bann dimoun lenformasyon, fodre byen idantifye son lekor. I bezwen annan son ves lo li avek son, avek son kart ki komisyoner in sinyen, i annan stamp lo la, ki war pour dir i otorize pour li demann sa bann kestyon la dimoun. All right. So, nou retourn lo nou bann kestyon, Manuela, ki pou arive si i annan eleksyon prezidansyel ou eleksyon Lasanble Nasyonal ou sinon en referendum? Ok. Konman en eleksyon i ganny anonse, oubyen en referendum i ganny anonse, nou lalwa i dir nou ki rezistrasyon, taler mon ti dir kontinyel, la i fermen. Ki ve dir ki sa rezis i fermen, ki ve dir ki nou bezwen sertifye en lot rezis pour nou al dan eleksyon avek. Ler mon dir nou bezwen sertifye en lot rezis, sa ve dir nou bezwen sertifye en rezis ki pou kontenir bann tranzaksyon ki'n antre apre le 31 Mars, dernyen fwa ki sa rezis in ganny sertifye. E la nou prepar en nouvo rezis ki kontenir tou sa bann tranzaksyon, rezis pli fresh, pli resan pour nou al dan eleksyon avek. All right, so vwala, fodre espere ou in reponn ou kestyon. Mon annan en pti kestyon ki'n antre, eski petet i annan en eleksyon ki pe vini tre byento, ki zot pe fer en resansman voter? I saw that coming, I saw that coming. Ok, nou kot komisyon, nou election ready. Ok. Toultan. So, i part of nou bann prosedir pouvwar osi, pour dir nou pe fer en kantite progranm ledikasyon, i zis part of nou loperasyon of being election ready. All right. E ki arive apre sa dele letan 6 mwan i ekspire, ler zot pe resevwar lenformasyon, zot pe ekspekte lenformasyon kot NBS? Pandan, apre sa 6 mwan ki in donn nou sa lenformasyon, ou pe dir mwan letan nou fini fer sa lalis la. Wi. Apre sa 6 mwan ki nou'n fini fer sa lalis, bann dimoun, parey mon'n dir oparavan, ki zot non in lo lalis kot zot pa'n ganny ranmase, then zot annan sa posibilite pour vin kot nou. Si zot pa vin kot nou, then nou, nou pou bezwen servi sa lenformasyon ki nou'n anmase dan sa resansman pour nou met nou rezis voter azour. Savedir la nou pe lans en lapel avek tou parti politik, avek tou voter, pour zot angaze dan sa legzersis. Si letan NBS i pase, i pa anmas zot dan zot distrik, sa in deza leka avan, kot dimoun pa ganny anmase, oubyen kot i annan double entries, kot dimoun i ganny anmase dan de distrik, nou pe enplor zot, nou pe demann zot pour vin kot nou, travay avek nou. Ler sa lalis i pibliye, i pou dan medya, i pou partou, nou pou met lanfaz lo la. E fer li zot devwar, kot zot vini, zot travay avek nou, pour fer sir pour dir i annan pli kantite dimoun posib ki annan laz vote ki sipoze lo rezis. Helen, en dimoun i mank resansman dan distrik, i pa dan pei, ou sinon i pe travay pour sa zour ki zot in pas kot li. Kote i kapab vini pour li donn son lenformasyon pour ensure ki, enn, i ganny konte, de, i lo lalis voter? Ok, nou faz ki nou pe fer, sa window ki nou pe fer anmas lenformasyon lo teren, i ant le 22 Avril ziska le 30. Be par leksperyans, toultan i annan en pe dimoun ki nou manke. Wi. Nou annan en pti letan, dele letan, ki fwa dan en mwan ankor, ki nou apel sa mopping up exercise ki nou fer apre, nou call back. Nou tourn kot bann lakour ki nou'n manke, e osi nou donn lenformasyon bann dimoun kote zot kapab vin anrezistre zot. Konmsi nou ankor pe travay lo sa, i annan en pe letan, de trwa zour apre resansman ki zot ankor kapab ganny konte. So nou pou donn zot en pe letan, nou pou donn zot lenformasyon, nou pou donn zot nimero kontak, nou pou al lo medya, nou pou fer zot konnen kote zot kapab vin anrezistre zot lekor. Or en zofisye sorti kot nou lofis, i vin kot zot pour enkli zot. Akoz nou le tou dimoun i ganny konte, nou pa le kit personn deryer. Yeah. All right. Now, eski, ki bann landrwa ki pe, la nou koz lo ledikasyon piblik, pour dimoun konnen i annan sa census. Eski i annan bann advert ki pe pase lo radyo, televizyon e zournal an se moman pour endike ki sa pe vini, ou sinon, ki bann form ki zot pe servi? Pour le moman, Komisyon Eleksyon pe kit avek NBS akoz zot pe fer sa legzersis. Nou ledikasyon i pou pli targete, ki annan pour fer avek ki mannyer lenformasyon pou ganny servi, ki mannyer, ki sanzman pou annan pour fer lo rezis and so forth. E sa i pou pe vini, me selman nou pa le met li ansanm, akoz nou anvi piblik i konpran rezondet sa census an zeneral li menm li. Me sa i pou sivre apre. Wi, mon kapab azout lo la pour reponn ou kestyon. La ki nou pe vin pli pre avek sa dat ki nou pe al lo teren, nou bann avertisman avek ledikasyon pou entansifye. Letan Avril i konmanse la, nou pou vwar, nou pou vin en pti pe pli vizib, nou pe prepar nou. Alors la, nou pou donn piblik en pe plis lenformasyon konman pou travay. Mon'n fini mansyonn bann dat ki nou pou lo teren. An se moman la, nou pe fer en bon pe preparasyon dan background. Nou vreman entans, nou pe donn lantrennman, formasyon nou bann zofisye. Zedi nou pe demare avek bann pli gran, gran training. Nou'n deza fer de training workshop le 19 Mars, nou'n fer en refresher pour bann dimoun ki ti la pandan legzersis pilot. Le 23, le 25, nou'n en training tre enportan pour IT LERA, akoz nou konnen nou dir nou al an sistenm nimerik. Nou'n bezwen form en group spesifik pour form nou bann zofisye pour kapab servi sa bann lekipman pour anmas sa lenformasyon. La prezan nou annan ankor set workshop ki nou pe fer, bann latelye, lo Mahé avek lo Praslin, depi le 31 Mars ziska le 14 Avril. Nou pe donn formasyon nou bann zofisye. So, eski i annan en dat konfirmen ki sa census pou konmanse? Parey nou dir, le 22 Avril nou target konmanse. Nou pou lo teren le 22 Avril. Tentative selman, i ankor tentative sa, ouswa nou'n fini konfirmen? Non, non, sa nou'n konfirmen sa. Fodre en keksoz drastik i arive, emergency. Mon anvi dir en keksoz, en mesaz spesyal pour bann dimoun Anse Aux Pins. Wi. Zot ti ed nou pour fer nou legzersis pilot an Novanm lannen pase. Nou ti a kontan enform zot pour dir nou pou repas kot zot. Sa ti, nou ti pe practice. Wi. En? La prezan the real thing ki pe vini. Nou pou repas ankor kot zot, alors nou ti ava apresye si zot donn koperasyon nou zofisye. Apre pour popilasyon zeneral, silvouple, vey lisyen avek nou bann zofisye. Pa les nou ganny morde. OK, you know sa. En pti lanons spesyal pour bann pet owners, silvouple. Apre COVID, sa ler COVID toultan i la, la nou bezwen fonksyonn dan lanvironnman COVID. Ya, so nou bezwen fer sir ki zot reste sen e sof kantmenm nou pe vin kot zot. Nou bann zofisye i annan responsabilite pour zot adorn zot apropriyeman. Savedir nou bezwen kit tousala an tet, an pratik. Kestyon ki'n antre, eski obligatwar pour partisip dan census e eski obligatwar pour reponn tou kestyon? En gro wi. En gro wi, mon a dir sa. OK. En gro wi. Anba lalwa, i fodre zot partisipe. I en lofans anba lalwa pour pa korpere avek en zofisye resansman. Me fodre espere dimoun i a fer sa volonter, nou pa bezwen konmsi anforse sa lalwa. Mon konnen nou pa ankor fer sa resansman, me i annan en kestyon ki'n antre. Bonzour, zot konnen egzakteman, pour ou menm apepre, konbyen popilasyon Sesel i ete, bann dimoun ki reste dan bwa, lo montanny, eski zot pou arive, nou konnen konmela i annan bokou dimoun ki prefere antre dan lanatir e reste dan lanatir. Eski zot pe pran an konsiderasyon bann dimoun, ousinon i annan en lapel spesyal ki zot pe lanse pour fer bann dimoun desann anba? Tou dimoun fodre ganny konte kot zot ete, nou pou vin kot zot, nou pou vin rod zot pour nou kont zot. Wi. Ya. Nou pe, OK, sa i en guess, nou krwar nou popilasyon in fini sot 100 000. Nou krwar in fini sot 100 000. Be selman parey mon pe dir. Wi. Nou pa konnen ki kantite lwen ouswa ki kantite pre nou ete avek sa sif ki nou pibliye. Nou konnen sa sif ki nou pibliye i pa li. Wi. Akoz i annan de keksoz ki pa pe ganny pran an konsiderasyon pour bann rezon administrativ, rezon teknikal. Me selman la, la nou fer sa resansman, definitivman nou krwar nou popilasyon in sot 100 000. Si mon mal, resansman i ava dir. Mon annan en kestyon enteresan, Manuela, ou annan tou drwa pour pa reponn si ou pa santi ou, bon, konfortab pour reponn. Bonzour ledam, ki mannyer biro eleksyon zot met lanfaz pour tou sitwayen egzers son drwa, me apre vot, drwa en sitwayen pa ganny rekonnet? Vot, ler ou pe, mon kapab konpran, i pe dir, Electoral Commission, zot met zot dan en pozisyon pour edik voter, pour vote, pour vin devan, pour partisip dan eleksyon. E se zot ki pe ankouraz dimoun, pe edik dimoun lo sa responsabilite. Me apre eleksyon, sa dimoun i santi ki son drwa konman en voter pa pe ganny obzerve par petet sa dimoun ki'n met an pouvwar, ki Sylvie, nou manda. Viv avek le konsekans ou desizyon pour vote. Wi, nou manda i pour nou fer eleksyon e nou responsabilite i fini letan eleksyon in fini ganny fer. Wi. Mon ti zis anvi azout en pti keksoz lo sa ki Madanm Biller-Payet in dir boner. Letan ou demande kan ki census pou ganny fer, nou, Komisyon Elektoral, Komisyon Eleksyon, nou'n fini gazet dat ki census pou ganny fer, akoz sa osi i bezwen ganny kouver anba lalwa. All right. Now, nou ti'n koz lo bann dimoun ki'n ganny retire lo lalis, of course, nou koz en pti pe lo ki pou arive pour bann dimoun ki i annan dele letan ki zot bezwen vini pour met zot non, pour reganny mete lo sa lalis voter. Now, apre resansman in fini, apre ki petet sa lalis in ganny gazete, eski sa bann dimoun pou annan letan apre pour vini, pour petet pour vin rearanze, pour sanz distrik? Nou konnen i annan, lavi kontinyen parey nou dir, Manuela. Wi. So, apre ki ou'n certify ou rezis voter, eski dimoun pou annan still sa posibilite pour vin fer bann lamannman? Parey mon'n dir boner, nou rezistrasyon, anrezistreman i kontinyel nou. E sa lalis i pa pou ganny gazete, me i pou ganny donnen avek parti politik, i pou ganny mete kot bann sant distrik, ledikasyon pou ganny fer around it. E la nou demann langazman tou dimoun. Nou prosedir i kontinyel, toulezour dimoun i kapab vini. Menm si ou war pour dir nou'n pibliy lalis dimoun ki'n anmase, ou non i pa lo la, nou annan nou prosedir, nou annan nou sistenm an plas, kot ou vini avek ou bann dokiman, ou dokiman valid, e la le neseser i ganny fer. Kestyon enteresan. Lontan nou ti ganny en pti sticker ler ou fini fer nou resansman. Eski nou pou ganny nou pti sticker ankor, Helena? Parey mwan zot kontan pti sticker, en? Parey Madanm Kailou ti dir dan sans sa, sa pti sticker i bar sa tanponn lo sa laport, definitivman. Zisteman, nou dir bann dimoun korpere avek nou zofisye pour met sa sticker, akoz i enportan pour nou, nou konnen pour dir sa lakaz in ganny kouver. Wi. Apre sa nimero i en referans pour nou. OK, so nou kapab konmsi tournen si i annan kestyon adisyonnel, bann keksoz ki nou bezwen klarifye. So nou annan nou pti sticker nou pou met lo zot laport ler nou fini. En keksoz mon anvi azoute, sa resansman la ki nou pe fer, ki konsern popilasyon ek lakaz, i sipoze ganny fer depi 2020 li. Wi. In ganny en pe retar akoz zafer COVID, bidze, ensidswit. So, sanmenm sa dimoun fodre pa melanz sa de pour dir akoz la voter ansanm ek resansman. I zis en legzersis ki'n ganny retarde. Prezan in tonm koumsa, nou pe fer en sel bidze, parey nou dir, touy de zwazo avek en ros. Sanmenm sa ki nou pe fer. Me selman fodre pa zot brouy nou de manda. OK? Manuela, lo kote zot, petet eski ou at liberty to say konbyen Electoral Commission pe ganny sarze pour fer sa census? Egzakteman, nou pa'n ganny bidze pour nou fer sa legzersis. Wi. E sanmenm sa nou'n commission NBS pour fer. Nou pa pe met okenn fon larzan ladan akoz nou pa'n ganny bidze pour fer. Bidze ki nou'n gannyen, i pour nou kapab, ki nou ankor pe negosye pour nou gannyen, i pour nou kapab servi sa lenformasyon ki zot donn nou la, pour nou kapab travay avek. Selman pour le moman, zis NBS ki pe kouver bidze pour sa legzersis. Helena, mon annan en kestyon enteresan ki'n antre. Nou pe bouz ver digitalization. Eski petet zot pe konsider dan lefitir, petet pa pour sa enn, dan lefitir, kot zot met zot census online, kot en dimoun i kapab anpli at the portée of son tablet, son telefonn, son smartphone, pour partisip dan census? I annan posibilite, nou bezwen get dan sa direksyon. Lavi pe evolye, devlope, nou pe digital. Selman i annan bann lenplikasyon teknikal avek. Nou bezwen, petet i pou en kestyoner en pe pli senp, ki tou dimoun i konpran, akoz i annan bann definisyon, bann konsep ki ou bezwen konpran pour reponn sa bann kestyon. So nou bezwen fer li bokou, bokou pli senp, be petet i kapab en hybrid, en pe, ki en pe pli senp, ki dimoun i reponn online, apre nou. Akoz i annan bann rezon teknik, akoz ou bezwen eksplik tou, pour tou dimoun pe reponn dan menm fason, enterpret kestyon dan menm fason. Pour sa rezon ki annan ler nou al ver dimoun. Yeah. OK. All right. Mon annan bokou bann kestyon ki pe antre, me en pti pe repetitive, parey nou dir, i annan enn ki'n menm mansyonn en serten nimero WhatsApp. I dir, "Bonjour, Miss Sylvie, bonjour tou le dam, ki zot dir, dir nou please, zot pe pas partou dan bann distrik, pli kaz an kaz, port an port. Akoz mon welcome zot parey zot ti donn nou zot WhatsApp number, akoz zot pa fer koumsa ki pli fasil pour tou dimoun?" Mon pa pe ganny tro konpran sa kestyon. WhatsApp number, mon pe prezimen petet sa nimero pou anrezistre sa. Wi, non, i pa, i en nimero SMS sa. Wi, SMS. Kot ou met ou nimero kart idantite pour kapab regarde pour dir ou lo lalis voter, ou bann detay. Eski ou annan nimero Manuela Deliberty pour share avek nou? 960. 960, yes. 960 pour ou, ou tip ou number, ou ID number? Yes. Eski i annan sa bann pti bar ouswa i senp en sel nimero antye? Non, i senp en sel. En sel nimero antye, 960, e ou kapab gete si an se moman ou anrezistre lo rezis voter. Annefe, profite fer li la, 960, kot ou kapab met ou nimero idantite e gete si ou lo lalis voter, e sinon, then ler Helena i pas avek son tim, enportan pour ou donn tou lenformasyon. Now, mon annan en kestyon ki'n antre, ki'n dir, lo kote bann kestyon ki zot pe demande, Helena, Ki kalite kestyon vreman nou pou vwar dan sa enn resansman, vi ki i annan de ki pe maryaz ansanm? Eski i pou pli long, pli kourt? I en pti pe pli long akoz bann size enteresan. Parey nou pe dir, ou anmas lenformasyon. Ou pa anmase for the fun of it. Lenformasyon fodre i al ganny servi. Alor nou pe reponn lapel bann dimoun ki pou servi sa lenformasyon. Zot in anmenn bann topik parey diferan departman, i annan bann bezwen lenformasyon, zot in kontribye en pe kestyon. So, bann kestyon labitid lo profil demografik, laz, seks, ensidswit. Kot distribisyon dimoun, nou pe regarde. Me apard sa, nou annan lenformasyon ki konsern transpor, servis transpor, servis lasante, en pe kestyon ki sorti kot housing, en pe kestyon lo teknolozi. Konmsi en konversasyon ki vreman ris pour nou get kondisyon ki dimoun pe viv ladan, e zot bann lentere, ensidswit. So, nou kouver en broad range, vreman, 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 vreman larz. En konversasyon ki enteresan, e sa lenformasyon nou pou anmase pou vreman ris, e nou pou kapab ganny en bon pe endikater ladan, ki pou kapab enform bann polisi. Yeah. Helena Morin, en kestyon ki'n antre, ou'n dir pa tou lenformasyon ki pou al pour Electoral Commission, i annan de census ki pe ganny fer an menm tan. Sa lot census, Population and Housing, lekel ki pe commission sa enn, e eski pou zis pour NBS, ou sinon eski i annan bann lezot stakeholders ki'n demann pour fer sa enn, pour ganny sa bann lenformasyon? Population and Housing Census. Wi. Resansman popilasyon ek lakaz, i anba manda NBS pour fer. Sa i en legzersis ki nou fer tou le 10 an. Wi. I form parti nou responsabilite. Parey mon dir, nou ti sipoze fer li 2020. In zis tonm ansanm avek Voters Census la, ki nou pe fer li ansanm. Me selman, i deza nou manda, e mon ganny apwente konman en komisyoner pour resansman spesifik. E resansman i annan son prop lalwa li. I annan en Act zis pour resansman popilasyon avek lakaz. So, i anba nou manda pour nou fer natirelman. Manuela, mon zis anvi redemann ou pour repet en pti kou sa nimero text, silvouple. Ki zot servi? 960. 960, en. 960, nimero pour SMS, avek ou nimero idantite, kart idantite, medam e mesye. Now, nou'n koz lo bann dimoun ki ganny retire lo lalis voter, mon annan ankor en kestyon ki'n antre, ki pe redemande, kan ki sa bann dimoun pou ganny reazoute? Dan sa prosedir ki zot pe fer la, when does the name, kan ki sa non i ganny reazoute lo sa lalis? Parey mon'n dir oparavan, pou annan de lalis ki pou ganny pibliye. Premye lalis, tou dimoun ki nou'n anmase dan census. Dezyenm lalis, dimoun ki nou pa'n anmase dan resansman. E Lakomisyon pou update son rezis baze lo sa lenformasyon ki'n gannyen avek NBS. Nou sistenm anrezistreman ki mannyer i ete la, ler nou pa'n anmas ou dan sa distrik, sanmenm sa nou pe pibliye, nou pe met ledikasyon lo medya, kot ou vin kot nou, dir ek nou koumsa, mon pa'n ganny anmase dan resansman mwan. Savedir, mon pa lo la. La ou vin kot nou, otomatikman nou fer nou prosedir e ou ganny azoute lo rezis voter. Nou pa pe tir dimoun, nou pe servi lenformasyon ki nou gannyen pour nou update nou rezis, me selman i ou responsabilite pour fer sir ki si ou pa ganny anmase, ou vin kot nou. Ou konnen sa kestyon ki pe vini, i napa vreman bokou pour fer avek sa resansman, me dapre eleksyon lepase, ki, of course, in tou en progranm ki zot in fer, ki petet en pti pe bann leksperyans ki zot in aprann pour fer sir ki next election, zot en pti pe pli, parey nou dir, organize. Leson ki zot in aprann from the past elections. Ki nou pe fer an sa moman ki la, nou pe reviz nou lalwa. Wi. Ki nou'n al avek, ki nou'n servi dan dernyen eleksyon. I annan amannman ki nou'n fer dan dernyen eleksyon, baze lo bann rekomandasyon ki nou ti gannyen. Ler ou'n get son laspe praktikalite la, in koz problenm. E pour enplimante, e la mon pe fer referans avek lozistik. Ki Komisyon pe fer a sa moman la, i pe reviz son lalwa, e i pe reviz son bann prosedir, ki fer ki zot pou war byento, pou annan, nou pe travay avek Lofis Attorney Zeneral an se moman, e pou annan lalwa ki pou al devan Lasanble Nasyonal pour fer sanzman dan nou Act. Apre osi, nou'n sanz nou lafason, nou loperasyon, lafason ki nou operate. Nou pe fer bann targeted approach, kot nou pe target dimoun, nou annan statistik lo bann distrik elektoral, electoral areas, ki kantite statistik zot annan, ki kantite dimoun ki sipoze turn 18 sa lannen ki la. So nou pe travay dan en laspe lapros targete baze lo statistik ki nou annan. Helena, mon konnen ou'n koz lo bann zabitan. Annefe, en kestyon, en call ki'n antre, ki'n demande, nou konnen zot in koz lo lisyen, vey lisyen pour pangar zot ganny problenm pour antre dan propriyete. Kestyon, eski bann pets pou lo census Sesel Voyaz? Eski petet zot pe mazin enkli konbyen lisyen, konbyen sat nou annan kot lakour ki prezan, at least saniter ou bann dimoun konsernan, lotorite a konnen ki vreman popilasyon pet i annan dan Sesel pour sey ankadre en pti pe bann reform, ousinon bann polisi konsernan bann pets? Mersi pour sa kestyon. Parey mon'n dir avan, sa resansman ti en bon pe lo, nou ti demand driven, parey nou dir sa, nou baze lo demann. En kestyon ki nou'n ganny demande avek lotorite konsernen, pour demann zot konbyen lisyen zot annan kot lakour. Pour lisyen nou pe anmase, pa sat. Nou pa'n ganny demann pour sat, me selman nou'n ganny demande pour anmase konbyen lisyen bann lakour i garde. Alors nou pe, mon hurt konmsi nou pa'n anmas sat, en? Ou pa'n anvoy ou kestyon boner, Sylvie. OK. Non, sa. Wi, wi. So, pour enkli ladan? Pour enkli, lisyen nou pe enkli, akoz i en lenformasyon ki'n ganny demande ki lotorite i bezwen. Sa, alors nou pe anmas sa. Dezole bann satonez, zot pa pou ganny sa bann kestyon pour zot reponn. Laprosenn fwa, petet. A laprosenn fwa, vwala. Manuela, mon ganny en lot kestyon. Petet ki preparasyon zot pe edik lo zot, mon konnen zot servi bokou zot bann paz rezo sosyal. Eski petet, mon konnen zot in dir zot pe rely lo biro census pour fer sa, me eski an kolaborasyon zot pe edik zot bann dimoun atraver rezo sosyal pour dir ki wi, i annan en census pe vini? Ki kantite evolisyon zot pe servi an term digitalization pour zot pas lenformasyon avek bann voter? Nou annan platform social media, par egzanp, nou annan Facebook, nou annan nou website. Be selman parey mon'n dir avan, letan nou'n zwenn avek NBS, nou anvi respekte lefe ki sa legzersis ki zot pe fer la, i en gro legzersis. E nou'n santi pour dir a sa moman ki la, i enportan pour zot edik dimoun pli kantite posib lo akoz sa legzersis ki zot pe fer e ki mannyer sa legzersis. Nou pa anvi kree sa konfizyon kot nou pe fer ledikasyon an menm tan. La apre ki zot in konmanse, parey sanmenm sa taler mon'n dir pou vin an faz. Komisyon li pou konmanse, i pou vin avek son bann ledikasyon ki pou an faz li, ki annan pour fer avek ki mannyer lenformasyon pou ganny servi, ki mannyer nou pou fer nou rezis azour, and so forth. Nou'n anvi fer sa diferans akoz i bon donn dimoun lenformasyon, be selman avek ledikasyon, be selman letan ou ganny tro bokou osi, nou pe esey donn li at the right moment. En pti kouyere parey nou dir. Konfiz zot osi. Wi, wi. Petet eski sa i annan de ler parfwa ler nou fer bann gran census, Helena, eski, ki mannyer zot war dimoun, attention span dimoun pe asize avek zot, eski dimoun i willing pour donn bann lenformasyon ou sinon? Mon a dir ou en keksoz, Sylvie, annan ler en kestyoner, i annan en bon pe kestyon lo la, i annan en serten kestyon. Me pa tou group dimoun ki bezwen reponn tou kestyon. I annan diferan group laz. Parey, i annan bann dimoun ki anba 15 an, i annan serten lenformasyon, i baz zis pour zot. Par egzanp, Minister Lasante, nou pe anmas enn de kestyon lo lapratik breastfeeding. Me i pa aplik pour tou dimoun. So, i depan ki ou sirkonstans, ki laz ou ete, si ou dan travay, si ou pa dan travay, si ou en elderly, ou konpran? I annan bann kestyon ki pertinan pour ou. So, kantmenm sa interview kapab al pran en tan, pa tou dimoun ki bezwen reponn tou kestyon. Depan ki group, kous popilasyon ou tonm ladan. Konpran? So, i annan bann, si i pa apropriye pour ou, nou pe bouz lo sa seksyon ki apropriye pour ou. Koumsa i pou marse. Kantmenm i annan kantite kestyon, pa tou dimoun ki bezwen reponn tou kestyon. Wi. Manuela, nou pe al ariv a lafen nou interview. Any last words ou anvi petet share avek bann dimoun ki pe ekout nou dan lakour? Wi. Mon anvi remersi ou dabor e mon anvi pran sa lapel ankor pour demann dimoun pour kolabor avek nou, travay avek nou, letan nou'n servi sa lenformasyon ki nou'n gannyen avek NBS. Nou anvi lans en lapel avek bann parti politik ki anrezistre avek nou, pour zot travay avek zot bann dimoun osi, pour fer sir ki dimoun i verifye sa bann lalis ki nou pibliye. Akoz apre tou, en rezis ki pli azour i benefisye tou dimoun. So, mon pe lans sa lapel pour demann dimoun pour kolabor avek nou e osi donn tou kolaborasyon NBS. I pa en prosedir ki fasil e more or less se tou ki mon annan pour dir. Mersi. Sa valer ou kit nou, Manuela, mon konnen isi Mahé, zot annan zot lofis kot SACOS Tower, Victoria. Lo kote Praslin, La Digue, wi, kote bann dimoun i ale? Nou annan en lofis, nou annan de registration officers ki baze Baie Ste Anne, wi, dan biro distrik ladministrasyon. Apre nou annan en registration officer ki baze dan biro distrik ladministrasyon La Digue. OK, savedir biro administratif Praslin, Baie Ste Anne, yes, i annan de, e lo La Digue i annan enn, yes, dan biro administratif. Yes, Helena, avan ler nou ale, nou kit ou, any last words? Mon konnen ou'n dir nou anmas nou lisyen. Wi, sa i byen. Apre, wi, mon eko sa ki madanm in dir. Wi, pour nou pa grife. So, donn nou zot koperasyon pour nou fer nou legzersis en pti pe pli fasil. Me mon anvi dir en mo apresyasyon pour bann landrwa travay ki pe release zot staff pour vin siport nou. Biro NBS napa plis ki 35 staff. Wi. E sa legzersis ou bezwen plis ki 500 dimoun, nou pa ti pou kapab fer li nou tousel. Nou konnen zot annan kontrent, be selman sa ki pe asiste nou, pe release zot staff pour vin siport nou, mon anvi dir zot en remersiman, otan ki zot kapab ed nou dan sa fason. Mersi. E vwala, medam e mesye, kot ozordi nou topik konversasyon in adres Population and Housing Census e osi Voters Census 2022. Nou ti annan nou de reprezantan. Zis pour note ki pour bann ki anvi regarde si zot non i lo lalis voter, nimero pour SMS i 9600, 9600, 9600, e met ou ID number san bann separasyon ansanm. Sylvie, wi? 960. 96, 960. 960? Akoz zot pe dir 960 pa pe marse, mon pe get lo website, i met 9, OK, 9600, wi, 9600. Parey mon dir, lo website i mete 9600, e text sa nimero, e met ou ID number, so ou a gete si ou'n anrezistre konman en voter.